El tero es un ave muy elegante, con su plumaje blanco y negro. Además, lo engalana un coqueto copete que, por cierto, le queda muy bien. Su presencia es típica en los campos y fundamentalmente en lagunas, lagos, ríos y arroyos. Se mueve en lugares en donde hay tierra húmeda y pasto. Su presencia se destaca en donde se encuentre. En los bosques occidentales o en las zonas próximas a los ríos o mares siempre estarán presentes. También se lo puede encontrar dentro de las ciudades, incluso en las plazas y playas. Eligen vivir en los campos abiertos para tener una mejor visibilidad. Si nos detenemos a mirar su plumaje, varía en color. Depende mucho del lugar donde vive. Un poco más oscuro o un poco más claro, y tiene un largo penacho de plumas en la parte de atrás de su cabeza que las hace ver bien peinadas, como que dedicaron tiempo a acomodar sus plumas. Sin embargo, lo que más llama la atención son sus ojos. Siempre están alerta y parece que se delinearon con un rojo muy fuerte. Esta ave es conocida como tero, teru, terotero o terutero. Todas las denominaciones provienen del guaraní y se le designa dicha denominación por su coloración, tamaño y por las fuertes llamadas que lo hacen prácticamente inconfundible. Hay varias subespecies de teros y son abundantes en gran parte de América del Sur. En Paraguay se distribuye en casi todo el territorio nacional. Los teros no se aventuran en los sitios umbrosos de vegetación cerrada. Para poder construir sus nidos, tienen preferencia por los campos de pastos cortos, tal como potreros donde hay una fuerte presión de pastoreo, previniéndolos del ataque de posibles depredadores. En su dieta prevalece el contenido animal, los restos vegetales y minerales, insectos, y se alimentan también de lombrices que están bajo la tierra. Gracias a su fino sentido del tacto, ejercen un trabajo intenso con sus dedos para poder localizarlas. Hunden levemente en la tierra, las capturan y tironean en dirección vertical hasta atraparlas. Esta es un ave relativamente sedentaria. Generalmente permanece en los sitios donde se ha reproducido.